Hello everyone. Today is 5th October 2024 and we are gonna have a mukbang together. This is my sister-in-law and you can check out the items which we are gonna eat. There are some fresh veggies as well as pork. It's the pork item that we are gonna enjoy today. All the parts, we Nagas love it. I don't know what else because my sister-in-law cooked for us. And for more contents like this, you can comment down below what items and what kind of variety of food we should eat in the next video. So we are gonna start eating. You can enjoy the video with us. Yeah, let's start. Okay. Let's bite. Yeah, so the first bite I'm gonna give to all the viewers. And you're eating it. So yummy. This is intestine. Nice. It's good. Yummy. And this is a pork feet, and I'll be having this. This is iromba. Iromba, iromba. Thank you. You can comment down who eats well so that we can improve who is lacking. Yeah. You know, it's really, really good, okay, the pork feet. It goes well with our jongao also. We call it jongao, rice beer. Wow. So yummy. You know, I'm kind of nervous today because this is my first mukbang video and I've never been in such kind of video. And I don't usually eat in front of people, but I'm doing this because I wanna try new things. Nana. So yummy. Wanna try this? Very spicy, that very spicy chili. Naga king chili. Yes. Good. Let's try the pork nukuan. Pork nukuan. I don't know the parts. Parts zan thoi mak ge, hei tabui cho thoi mak ge ki. Tu gay hei nim lun le hei tu ni ha. Ni ba bung bung ha. Ba bung kha. Lu nga ni, kapeng nga ni. Thoi ngam ni ha. Kamai ni ni a. Tumba ni de wa de. Khou lai nga tu. Tam tu mu pun ha. Champra le. Bokzan tu kri wa ha le. Focus ri. Kok lai piruk. Tomato. Balanced diet. Kok lai piruk kau ra mo tomato kau. Tomato khamen. So yummy. Gali ko wa bu loi din na sa ya. Ah, tu ha. Suni susi ha. Hai na. Kadai intestine. Hawa, hawa. Aha. Ni pung ni ha. Hangzing tam tu mu ni. Hangzing tam ni. Hai wa kamai he da. Ngan tu ai ah. Nani ko Manipur dong gan kum ha ni ha. Okay ha. Ngan kamai tu da ha. Ta ko lun tham ko ho. Hei ya, hei ya. Hei ya, kunu kuan. Ko wai lun tham na. Moi hei ni. Na wai tu da. Tuang mai da zam rap nung na. A ka, a ho hei tu kani hei ka bui cho thoi mge ke tu wai di ka mek rong. Wa pong kan ko kamai ru dau dau. mei de. Coca-Cola. Coca-Cola. Ning la la wan khe. Zau zang. Nap le zau le. Nangai bun de. Zang khai ma khou le di de. Zau tu sa than ma ka. Ngai the. Kan san pu ka. Khou lai. Pum gay dong the, hei rui. Ri tam khou mi atu pun he. Ai champra. Tu gui gay hang. Bi na ma tu la san pu. San du lo kan he abung padik. Kak lo kan he. Tau champra tu ngai tu ding he. Kumna kumna contents phang zap ni tu tha tu bui bui gan tu cho sam ta comment section khou nguayna comments la da gay put tho. Ni tu tu ni ni mei gan tu guang dat ni the. Nguay ta ri tu mak sa, bye bye. Bye bye. Stay safe, stay healthy. Bye bye.